Пандемия аркаһында Бөтөрәсәй халык иҫәбен алыу кампания 2021 елдың октябрына күсерелде. Мөһим сара 15 октябрда башлана. Ян иҫәптең әһәмиәте тураһында һөйләшәбез бүген. Һаумыһығыҙ. Эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсүмә Иштанова, программабыҙҙың ҡунағы, философия фәндәре кандидаты, Башҡорт дәүләт университеты доценты Гүзәлиә Сәҙуллина. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Гүзәлиә Рәфовна, бына БМО ойошмаһы, Берләшкән Милләттәр ойошмаһы ян иҫәпте аҙағы 0-ға, йә булмаһа 1-гә бөткән йылдарҙа үткәрергә шундай кәңәш итә бит инде. Рәсәйҙә ул 0-ға бөткән һандарҙа. 2010 йылда, 2020 йылға иҫәпләнгәйне. Ә бына башҡа илдәрҙә нисек ойошторола икән был ян иҫәп кампанияһы? Был кампанияның ни өсөн 10 йыл һайын үткәрелгәнен уның тарихына ҡарап белергә була. Быйыл март айында, 21 йылдың март айында ян иҫәп алыуға иң беренсе булып ян иҫәп алған Великобританияла 220 йыл тулды. Һәм иң беренсе илдәрҙең ҡайһы илдә шул ян иҫәп алып булды ул Великобританияла. Һәм унда башта 5 йыл һайын, 10 йыл һайын, 15 йыл һайын бер нисә сценарийлар булып һәм ҡалдырҙылар 10 йылға. Ни өсөн тигәндә, 10 йыл эсендә динамиканы күрергә була. Халыҡтың күбәйеү, аҙайыуын иҫәпләргә була. Һәм менә шул промежуток, менә 10 йыллык, ул иң арауыҡ, ул иң уңайлыларҙан һанала. Һәм әлбиттә 10 йылдан ҡалдырҙылар беренсе осраҡта ул традиция. Великобритания традицион 10 йыл һайын һаналып килде. Һәм шуның традицияның күрһәткестәренә таянып 10 йылға ҡалдырҙылар. СССР дәүләтендә ул 9-ға бөткән һанда башҡарыла килгән, шулай бит? Ул нейҙә ҡарағанда, Милләттәр ойошмаһының резолюцияһын ҡарағанда, йә 0-ға бөтөргә тейеш, йә 1-гә, йә 9-ға. Тимәк, 9-нсы йылда ла үткәрергә. 9-нсы йылда ла үткәрергә була. Һәм аны тағын әйтәләрендә ул арауыҡ, мәҫәлән, менә бөтөн илдә беҙҙә генә иҫәп алып бармай бит, бөтөн донъяла бар иҫәп алыу ошо арауыҡта. Ул 24-нсе йылға тиклем бөтөрөлөргә тейеш. Ул 10-нсы йылда ул рекомендацияһына тип әйтәләймен, 0, 1 йәки 9-ға бөткән арауыҡта ниндәйҙер сәбәптәр арҡаһында шул арауыҡта өлгөрмәй икән ил, төрлө осорҙар булырға мөмкин. Иҡтисади көрсөктәр, һуғыш, сәбәптәре төрлөсә булырға мөмкин. Һәм улар 24-нсе йылға тиклем бөтөрөргә тейештәр. Айырым алғанда, бына был компанияның әһәмиәте нимәлә? Ни өсөн кәрәк ул илдәргә? Ни өсөн кәрәк тигәндә, халыҡ араһында ла бит инде йөрөй имеш-мимештәр, хөкүмәт беҙҙе һанап сығарала, беҙгә налог өҫтәй тигән. Һәм был бөтөнләй дөрөҫ түгел тип әйтермен, ни өсөн тигәндә, ошо иҫәп һалыу ул йәмғиәттең үҙгәрешен күрһәтә. Йәмғиәттең нисек үҫешен, динамикаһын, халыҡ һанының артыуын, йәиһә кәмеүен, тағын да күрһәтә инде, ниндәй региондарҙа кешеләр нисек йәшәйҙәр, ниндәй белем алалар, оҙайлы йәшәү, нисә йәшкә тиклем йәшәйҙәр, уртаса йәш сығаралар. Һәм әлбиттә бик күп әһәмиәте ҙур бының. Һәм әлбиттә бөтөн милләттәр ойошмаһы ла һәм күп кенә илдәрҙә был иҫәптә алыуға бик етди иғтибар бирәләр. 2010 йылда, мәҫәлән, Америка илендә, Америкала булған переписта күп кенә халыҡ ҡатнашманы. Унда бик ҡыҙыҡлы иҫәп алып бара. Улар һәр кемгә ҡағыҙға яҙылған почта менән хат ебәрәләр. Һәм кеше шуны тултырып, хатты кире ебәрергә тейеш. Һәм күп кенә осраҡта был хаттарҙы кире ебәрмәнеләр. Һәм улар беҙҙә бит инде теләһәң ҡатнашаң, теләмәһәң юҡ. Унда ҡайһы берәүҙәргә $100 штрафта һалынды, әгәр ҙә улар переписта бер ниндәй дәлилһеҙ ҡатнашмайым тип әйтһәләр. Шундай осраҡҡа уҡ бара биттәр. Һәм әлбиттә бик кәрәкле сараларҙың береһе. Ни өсөн тигәндә, ошо иҫәп менән беҙ алдағы йәмғиәттең үҫешен күҙаллайбыҙ. Ниндәйҙер прогноздар эшләйбеҙ, ниндәйҙер социаль программалар яңынан ҡабул итәбеҙ. Һәм әлбиттә был йәмғиәткә бик ҙур әһәмиәтле сараларҙың береһе тип һанала. Социаль программалар тигәндә ниндәйҙер халыҡҡа файҙалы булырҙай проекттар, программалар тураһында ла әйтергә кәрәк тормағайын, шулай бит? Шундай халыҡ араһында киң таралған программа ул әсәлек капиталы. Социологтар, беҙ ошо иҫәп
исәптә алгандан һуң бит инде без данныйларда алабыз, стат анализ бирәләр һәм без шуларга карап, социологлар 2010 елдан 2002 елда күзалланулар, 2010 елда күзалланулар. Ошо аралыкта халыктың бик күпләп кәмеүен. 2002 елдан халык саны кәмей башлана. Бик кына 2010 елда без аны шундай күзәттек, шундай мәгълүматлар алдык. Һәм әлбәттә ошо мәгълүматларга таянып 2002 елда гына, 2007 елдан алып әсәлек капиталы килә. Һәм әлбәттә шул 2002 елдагы мәгълүматларга таянып кабул ителгән проект 2010 елдагы мәгълүматларга таянып, беренче балага, өченче балага проекттар, программалар әлбәттә бар. Менә шу беренче халык арасында бик таралган программаларның бере булып, ягъни бу исәптең эҙемтәһе дип әйтергә мөмкин, файдаһы дип әйтергә мөмкин. Әлбәттә, һәм шуны халыкка yetkерә кирәк, бу исәптә алу ул хөкүмәткә генә файдалы түгел, шунда утырган кешеләргә генә. Без ошо җәмгыятьтә яшәгән, артабан яшәргә теләүселәр аркасында, шуларга ни өчен дигәндә, без ошо исәпләр бында күп төрле бара бит. Мәсәлән, яшь, иң беренче һорау ул һеҙҙең нисә яшәргә? Әлбәттә, бына караганда бит инде бездә пенсионерлар күбәйәме? Яшьтәр әҙме? Ни өчен яшьтәр әҙ? Яшьтәр булган хәлдә аларның гаиләһе булһа, ни өчен әле һаман баллары юк? Һәм әлбәттә моны шуңа ягъни дәүләтте бөтен нәмә кызыкһындыра. Әлбәттә бөтен нәмә кызыкһындыра, кызыкһындыра ни өчен? Ни өчен дигәндә, әгәр дә халыктың яшәү кимәле артһа, ул хөкүмәттең дә, безнең илдең дә байлыгы арта дигән һүз. Халык төп байлыгы илдең, шулай бит. Әлбәттә, бу һәр вакыт кеше, халык ул илдең төп байлыгы булып торып кала. Һәм әлбәттә, ул бит инде хөкүмәттә барган, безнең илебездә барган программаларның ниндәйдер кимәлдә оценкалы булып тора. Ни өчен дигәндә, бездә күп кенә демографик яктан үсеш буенча күп кенә проектлар, ул милли программалар, айрым социаль проектлар алып барыла. Әгәр дә без халыктың үсешен күрмәйбез икән, нилектән килеп сыга? Һәм әлбәттә, социологлар шул алган мәгълүматларга таянып, алар исәпләп сыгаралар, ни өчен шулай килеп сыга. Шулай итеп, янисәптең һөҙөмтәләре ул социологияла кулланыла, сәясәттә кулланыла, тагы нимәлә кулланыла? Ул бөтен ердә кулланыла. Мәсәлән, шул уку өлкәһен алганда ла, Ямгияттан анда һораулар күп бит инде. Мәсәлән, бер һорауларның береһе булып, һеҙҙең образование тораймы? Белемегеҙ, мәктәптә бөткәнһегеҙме, университет бөткәнһегеҙме, магистратура бөткәнһегеҙме? Әгәр ҙә бөткәнһегеҙ икән, һеҙ шул сферала эшләйһегеҙме? Шундайыраҡ һораулар бар. Һәм әлбәттә, был бик ҙур күрһәткестәрҙән булып тора. Әгәр ҙә беҙ мәктәптә уҡып бөткәндән һуң юғары уҡыу йорттарына кереүселәр һаны әҙәйә икән. Ул нилектән? Ниндәй сәбәп менән юғары уҡыу йортҡа йәштәр килмәйҙәр? Һәм тағында бит инде, әгәр дә шундай иҫәпләүҙәр алғанда, ул алдан күҙалларға була. Мәҫәлән, ниндәйҙер сферала специалистар етмәүе бар. Мәҫәлән, бөгөнгө көндә бик күп юристтар, экономистар, СММ менеджерҙар, социаль сетәрҙә эшләй белеүсе менеджерҙар, улар юҡ кимәлдә. Я булмаһа һөнәр оҫталары, шулай бит? Һөнәр оҫталары, әлбиттә, һәм бына ошо мәғлүмәттәр, халыҡтан алынған мәғлүмәттәр, улар әлбиттә бик ҙур күрһәткес булып тора. Бына быйыл нимәһе менән айырылып тора, янисәп, унда һанлы технологиялар ҡулланыла, махсус ҡушымта ярҙамында кеше ҡатнаша ала. Янисәптә. Бына был нисектер янисәптең һөҙөмтәләрен тиҙерәк алыуға булышлыҡ итерме икән? Сөнки киләһе йылдың яҙында билдәле булырға тейеш тәүге һөҙөмтәләр, шулай бит? Тәүге һөҙөмтәләр, промежуточный результат тибеҙ, алар январ айында була. Январ айында сыға? Январ айында беренсе мәғлүмәттәр сыға башлаясаҡ. Ул тәүге срездар, ул нисә кеше, күпме кеше иҫәптә алынған, уларҙың ир йәки ҡатын икәнен, шулай беренсе тәүге мәғлүмәттәрҙе беҙ ғинуар айына алабыҙ. Тулыһынса мәғлүмәттәр ул декабрға яҡыныраҡ, беҙ тулыһынса стат материал алабыҙ инде перепись буйынса. Һәм быйылғы йылдың һайлауҙарҙа ла үҙгәрештәр булды, һәм иҫәпкә алыуҙа ла үҙгәрештәр булып, ул цифровой технологиялар ҡулланылар. 2010 йылда булған перепистан
Беҙҙә күбеһенсә ҡағыҙ менән иҫәпкә алыу булды. Һәм Японияла һәм күп кенә илдәрҙә, мәҫәлән, шул Финляндия, Голландия, уларҙа ошо технологияны ҡулландылар. Һәм әлбиттә, был тәүге күрһәткесе булып, ул экономик яҡтан бик файҙаһы бар икәне күренә. Ни өсөн тигәндә, әгәр ҙә беҙ ҡағыҙ менән элекке һымаҡ перепис үткәрһәк, хөкүмәт 64 миллиардҡа яҡын аҡса түгел ине. Бөгөнгө көндә был 32 миллиард, то есть яртыһы тора. Һәм беренсе иң яҡшы күрһәткестәрҙең береһе булып, әлбиттә, кешенең үҙе теләп ҡатнашыуы. Госуслуга сайтында битендә, шунда килеп, үҙе һорауҙарға яуап бирә ала. Һәм икенсе яҡтан әһәмиәте шунда беҙ һайлауҙарҙы нисектер, иҫәпкә алыуҙы нисектер үҙгәртә алмайбыҙ. Ни өсөн тигәндә, әгәр ҙә беҙ ҡағыҙ менән иҫәпләгәндә, ҡағыҙ ул бөтәһендә туҙа, анда нимә яҙаһың, шуны алып барып бирергә була. Бында инде бер үк кешене ике тапҡыр һайлап яҙып булмай. Һәм тағы ла бындай сайттарҙың ярҙамы булып, беҙгә инде үҙебеҙҙең белемебеҙ тураһында, нисә йәш, ҡайҙа йәшәйбеҙ, беҙҙең ир, ҡатын, возраст, улар автоматик рәүештә улар һеҙҙең өсөн тултырылған була. Сөнки дәүләт хеҙмәтенән кем ҡуллана, белә. Бөтөн мәғлүмәт бар. Һәм әлбиттә, беҙгә анда өҫтәргә кәрәк инде, белемебеҙҙе өҫтәргә кәрәк, ҡайһы ерҙә эшләгәнебеҙҙе, ниндәй сферала анда төпләп һорауҙар юҡ, һеҙ ҡайһы ерҙә эшләйһегеҙ тип. Һәм уртаса килемебеҙҙе күрһәтергә тейешбеҙ, беҙ күпме килем айына, йылына алабыҙ. Һәм шуның һымаҡ, өйҙөң, йәшәү шарттарының, шуның буйынса һығымта беҙ милләт күрһәтәбеҙ, ниндәй милләткә үҙебеҙҙе һайлайбыҙ, йә башҡорт, татар, урыҫ. Әллә эльфмы? Эльф, былтырғы 10-нчы йылдағыларда эльфтар да булды, күп кенә бүтән милләттәр ҙә булды. Һәм әлбиттә, кем нимә тип яҙа, шулай яҙа. Өсөн тигәндә, бында берендәй ҙә сикләүҙәр юҡ, берендәй ҙә мәжбүри кешене, мәжбүри перепис. Әммә әкиәти персонаждар булмаһа генә тигән теләктәбеҙ, шулай бит? Әлбиттә, ни өсөн тигәндә, был перепис үткәреү, халыҡты иҫәпкә һаныу, ул әлбиттә халыҡтың үҙенә кире ҡайта. Был иҫәптә ҡатнашырға һәм үҙең тураһында максималь дөрөҫ яуаптарҙы еткерергә кәрәк. Әлбиттә, тулыһынса дөрөҫ яуаптарҙы еткерергә кәрәк. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла философия фәндәре кандидаты, Башҡорт дәүләт университеты доценты Гүзәлиә Сәҙуллина булды. 2021 йылдың 15 октябрында башланасаҡ, йәниҫәп 2020 тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.